Hello, my people. So una see me like this, cold dey catch me. Cold dey catch me. Hello, my people. I greet una. How una dey? Hope una dey fine. Cold dey, eh? No be small thing. Cold dey. Hey, who dey watch me for? Wetin dem dey call am? Blah blah blue country. My people, wonder shall never end. So I wan just talk small thing for here. I'll still show una some video. Una see this our country, eh? Oh, I pity for people wey dey o. Na those people wey dey there, na im dey suffer everything wey be say e just dey go on. This time around, e suppose to be say everybody go dey happy, dey celebrate. Go see our country dey dull. Everybody dey cry. Even the blah blah blue, that one e no even concern am o, because e know say the vote wey dem carry give am no be him get am. Na e know say no be him get am. And Peter Obi say dem go go court, which is fine, and na so e suppose to be. Una know say when something happen like this, because of the INEC, dem don do am say wayo wayo, because dem know wetin dem do. Dem go just want make dem just wash their hand comot. Dem go say, hey, you know the next step to do. You know wetin you suppose to do. You can go to court, or you can accept it like that, you know. Now, if you get the money, you get the time. Now you go say you wan follow them for court. If you no get the time, you no get the money, you no go go. Una know the way wey our country take dey be now. If money no dey, share this video, my people. If money no dey, wetin you wan go do for the court? Peter Obi say he go go. This Buhari, he sell our country, he come give am to blah blah blue. Blah blah blah, be na blah blah blah. But wetin I take call am sef? He come sell am. He hand over am to Tinubu wey just dey come so. That one now, he know say all the vote wey dem give am, he no even one quarter. He no even reach anywhere. For where dem just give am all the Peter Obi this thing, vote, dem just pack am give am. He just dey happy dey go. No, wait, the one wey me dey talk about, this our country, eh? Hey, I say youth dey there. Why e be say all these old people, dem no wan resign, dem no wan comot? Dem no dey resign, dem no dey go. Make dem go sit down, make dem go dey rest. And the country don tire. Everybody even don tire for the country sef. Eh? A whole country wey dem dey say giant of Africa. Na im just be like that. E just come be like the one wey dem come dey throw stone, come dey, you know, dey throw stone go dey give. A whole Nigeria before. Nigeria, if you talk about Nigeria, dem dey say, ah, una get money o. That time, I remember that time wey be say abroad no be like this, where everybody come dey japa, dey go, dey run up and down. So people dey go, if dem wan travel, na America dem dey go, or na London, just to go for maybe for holiday or go school for there, dem go come back. Then from Naija, their parents go dey send money, go dey give them that time. That time, oh, that time. Now you no fit even buy rice. Na school beer you wan go buy. Poor person no fit eat again. Buhari destroy, he destroy, the country don first destroy. Oh. As Buhari just come, na he come spoil am. The thing come turn upside down. Eh? This blah blah blue wey come so, na this one na wan come repair am. This one no go repair am. This one go worse pass Buhari o. Before we go know wetin dey go on, una go hear say he don go London. He wan go take treatment. No say na so dem dey do am. Dem go leave the country for them. Una dey cry, una know if una like, una eat, una no like, una no eat. So far dem carry all the money, dem go carry run. Come hide down. The worst part of it, all these Western world people, like, because na London dem dey go, UK. When dem go there, dem go, "Hey, you are welcome to the house." Dem go welcome them. Dem no tell them, "So yeah, go and go to your country." The country no good, dem dey run. Dem wan go take treatment for another man country. Why dem no repair am? Wey be say another people come dey take treatment for our own. Can you imagine? Because common sense dem no get. Because if you go look am, we get many people wey be say dem go school well well. Oh, ah, my people, una share this video if una just dey come. Many of us, many of Nigeria, dem really go school. Dem get that brain well well. E just that no money to, you know, una understand na. No be small boy na him build them. This, wetin dem call am, I think na Hummer Jeep. He use carton and everything, take package am, do everything. E come be like car. Dem come dey even dey drive am dey go. I share am that day. Dem no dey see all those one make e be say make dem come invest in that kind boy. Make e come be say Nigeria will come dey do our car. No, dem no get brain. Common brain dem no get. Wetin concern dem? If na Europe for here, dem go carry that child, dem go train am well well, dem go even buy am. Dem go buy am everything wey e need, you know, because dem see the wetin e do, you know. Small boy, one, I think na last year, that one still do flight, plane. Plane na e do. Plane. Our people, dem no get eye. Dem get eye o, but dem no dey see. Na here na be that one. All those our bad leader, dem no dey see. So their own na, e no concern dem. Carry the money, carry go another country, go dey invest and put for there for their children. Their children no dey for the country, for our country, because e no concern dem. Dem say the country don good again. So wetin dem dey do for there? The country no good, una no comot for there, make another person come repair am for us. No, dem still dey there because the money still dey wey be say dem wan still carry. You know see, Buhari don thief e own now. So e come give the key to blah blah blue. E come give am to blah blah blue. Make that one still come, make e come still package e own. The country, e don tire everybody. If country good, person no dey run dey go. Person no dey run say e wan go another country. I wan comot for my country. I no fit again. Can you imagine? Rice. Rice, so rice. To eat rice now. If you no get money, no just go there. If you no get money, no go there. Dem destroy that country so tey the country even dey cry for help. Our country come dey cry for help. Nobody to help am. People to help am now, dem close their mouth, dem no wan talk. Na because people wey supposed to talk now, this maybe European people, dem need to, you know, you understand. Dem need to talk into this issue, but dem like, wetin concern us? E no concern. Na even though, you understand, even though say you no believe am, e good when person still try another thing. It's like when you dey for a country for many years, nothing good, everything just make boo, everything dull for there. You go like try another country. Okay, make I still try another country, make I see as e go be. You understand? So because all this APC and PDP, dem don dey, na dem dey there. So nobody need dem again. Make dem first comot. Make another person still come. Then we go see, say, ah, this one still try o, e still do small thing. You understand? Na so e supposed to be. Why e be say na old old people, why dem no dey go pension? For abroad, for this side, you go still old, you come go pension, dey go. Because you don rule. If Buhari dey talk, we no dey hear. Blue, blue, like blah, blah, blue now. That one, if you dey talk go one side, go dey go the other side. And na one, na the other, we no come know the one wey e come worse pass for two of them. Buhari, nobody dey hear wetin dey talk. The man dey deceive Nigeria. The man dey deceive Nigeria. E no mean, even though say deceive, those people wey don deceive us for many years, you understand? Dem don deceive, deceive, deceive. Okay, we no dey gree again. Make una dey go. Make another one still come. Make we still see am whether e dey deceive or e wan really do am well. Na so e supposed to be. Because me, I no fit just talk say na Peter Obi dey come make come win people hearts. E wan come deceive us. No. Come first do am for our eye. Because those one, dem don do am. We don know everything. No more PDP and APC again in the country. No more PDP and APC. Etiosa, how you dey? You understand, my people? Because all these things, sometimes we need to talk. No be only to just to curse person or dey do saga. We need to talk about all these things. I know say talk about am, no be say go change something, but sometimes we need to still just discuss am, all the wetin dey go on. Because the country, because the country, e don tire. The country don dey cry. 1960, we get independent. Till now, we no get anything. No be big shame say we no get light. Na big shame o. No be big shame say we no get common flight. We no get even one. We no get. Na big shame. Many things dey wey be say e no good, and we get the money. The money dey. Our country, God bless am with many things. Ah, na wa sha o. Sometimes I just sit down, just dey think am say, some country dey for this abroad wey be say our country get money pass them. For this abroad, some country dey like that. But our own, you no dey see anything. Light no dey, water no dey, road no good, nothing good for the country. So make all these old people, make them go. Tell me wetin the man do when he be governor. Make I tell you wetin he do. No be that one. Okay, tell me wetin Buhari do. Tell me wetin Buhari do. I think na two times na Buhari rule. Make you tell me wetin Buhari do. All wetin we know, everything go up. You no fit buy rice. You no fit eat. Nothing wey you fit eat now. Nothing, nothing o. Poor people for that Nigeria now, dem dey suffer like say tomorrow no dey. You see those people wey be say dem no even get even one pikin for abroad. I dey pity them well well. You see, so all those one wey be say dem still get children for abroad, dem still dey okay small because at least the children go still throw away, go give am say, "Mama, take this one join market. Papa, take this one, make you still put for pocket." But those one wey be say dem no get anybody, you no see say their life get as e be. Make we still try another one. Make we no just dey talk say wetin e do the time wey this one. Make dem comot. See Nigeria, go, if you enter internet, you will see say many people dey vex. No be so e supposed to be. Because people need Peter Obi. People need am just to come. We wan change una. Make una dey go. Make we still see am whether he go still do something. Na im people want. But INEC say no. Say the vote of Peter Obi, dem wan give am to APC. But Peter Obi say he go go court because it's normal. He must go. He want make e fight for him rights. Make e fight for him rights. The country no good again. Make we no just dey look one one thing. All those people, dem don old for there. Dem destroy the country. Dem destroy am. Una no see money wey be say dem go hide. The money, e come rotty. Money, dem hide am, keep am. No be say dem use am for the country o. No be say dem use am take do something. No be say dem, nothing wey dem no even use am, dem lock am for there. Make e just dey rotty. Una no see am. We see am now. Oh, it's like dem want dey punish the, make we punish them. Na dem know. All their brain, e don old, which we know say the brain don old. If you dey old, your brain go dey old. E no be like the time wey you dey young. This blah blah blue now, eh? Wey be say e just come now. Before you go know, the next thing, you go see am say e don take flight, e don dey go. Dem go say e wan go visit, e dey go UK. Dem no tell am say e wan go take treatment. E go go there because dem dey hold am dey go. It's like kege, momo, kege, dem dey hold am dey go. Like baby wey just dey start to dey waka, na so dem dey hold am dey go. Like Buhari. Buhari, how many, Buhari go dey Nigeria for maybe under a year, Buhari go dey Nigeria maybe five times. All the rest, na abroad na use am take sit down put. Wetin concern am if Nigeria even, wetin concern am? So far, make your family dey okay. Even though say una no eat, una no drink water, who cares? Who cares? Now, if you dey abroad, now you go understand say if you carry Nigeria passport, you hold am. The way wey dem take dey look you sef. E go remain small, make you carry the passport, make you go put am for inside fire. Ghana passport, e get value pass our own. Ghana wey near us, wey we come say, "Ghana must go, Ghana must go, make una comot, make una go una country." Their passport, e get value pass our own. Or you wan come talk about our embassy? If you just, no just go there, if you go there now, that one just worse pass. Embassy wey you go, e go be like where dem dey train animal. E even good pass sef, where dem dey train animal. E good pass o, because water go dey there, everything go dey there, dem go clean am well, everything go dey neat. If you go our own, God forbid bad thing. God forbid bad thing. Eh? Nothing good. Even the Nigeria sef no good. The embassy wey still dey for the Western world, the same thing. Eh? No be so e supposed to be. No be supposed to be. Make we listen to this video. Sometimes we need to do something. Me, I no care. Say maybe, according to somebody wey write am for here, say Peter Obi just wan deceive people. No, make e come deceive us. Make we see am say, "Okay, you still be like them." You understand? But as e never come, we no fit just say no. You be the same thing. All those people wey be say dem come, wetin dem do? During Buhari time, na we come see say Cement don go, e don go heaven, e no gree come down again. Rice, e kukuma follow am. Many things follow am, food o. If you reach market, you owe 1,000 naira. Na only fish you go use am take buy, bring come for house. You no buy anything join am. No be so e be before. That time, if you carry 1,000 go market, you go buy many things. You go buy many things. Nowadays, wait, 1,000, wetin you wan use am do? Na school be na you use am take buy. Make we listen to this man. Right now, I'm a very, very wounded person now. In fact, this country they call Nigeria is rubbish. This is the most useless country that my papa and mama born me inside. The most useless country. Most useless, useless country. But there are people make this country they useless. Very, very useless country. Very useless. Plateau result. No be the country useless o. No be the country be useless o. Na people wey e be say dem dey lead the country, na e useless o. If you go look am, no be the country. If maybe now say Oyibo dey come our country, the way wey dem take repair that country, we go say, wow, this country na so e fine. We no know say e be like this because na people wey come, na e come do am. No be the country useless. The country no get fault. E the people wey dey inside wey be say their head don turn upside down. They no even dey know anything. So na dem na be the useless people wey be say dem dey come abroad o, dem dey see many things. But when dem reach Nigeria, dem blind like this. Babiala. Dem come dey do babiala, dey go like this. When dem reach abroad, dem say, "Ooh, very beautiful. See as road wide. See everything dey work. See everything just neat." But once dem just comot for there, dem just do babiala like this. Na babiala na dem be, because dem no dey see wetin no good for the country. Dem no dey see am. Make we dey listen to our message. Plateau result wey Peter Obi sweep. Wey Peter Obi sweep, na dem dey talk say Labour Party 460,000, APC. That means Peter Obi manage win. That's a big lie. E show. INEC. E show. How many times I call you now? Go and watch, go to the internet and see. Right now, like say na Peter Obi na him win. We all know say social media for don catch fire. No be say na lie. Everywhere go dey fly up and down. People for Nigeria go dey happy up and down. But e no be like, e just be like say nothing, dem no even do anything. Because no be person, because everybody see the voting now, as dem dey count am for when dem dey count for that side. INEC say because dem don give am money now, he wan do wuruwuru, no concern am. If Peter Obi like, he go go court. If he no like, make he take am like that. Well, we no be mumu. People no be mumu again. The time when dem dey say all of them na mumu, you understand? E don pass. People don wise. People don understand. Say, ah, this kind thing, una wan just put pepper for our eye. INEC, okay, we go come bomb na office down. DSS, police and army, una can come arrest me. Arrest. In fact, I don buy mattress wey I go take sleep for any prison. I don tell una say, una cell, prison cell, open am very big, 'cause the people you go arrest, they go plenty. They go plenty o. People you go arrest, they go plenty. Plateau result, 1.2 million, they go reduce am to 400,000. A whole 800,000, they cut and comot. Say Peter Obi win with just small. Plateau State, come, come. Hey. They don, come, this polling unit here, this place, show am. This place, na polling unit. Make we enter, make we ask them how, wetin be the result. No, they no go be only here. Wait, wait now, wait, come now, you dey record am live. You dey live, abi? Come, put am live. Wait now, me una don talk before. Me una don talk. Wetin be the result for this polling unit? Wetin be APC result for here? 27, 24, 27. PDP, 36. Yes. Labour, how much? 504. 500, only here alone. Only here alone. Only this place alone. Half a thousand. And na so, I personally went to each polling unit. About Una share the video, my people. We don tire for the country. The people wey dey, that is the leaders wey say dem dey lead. Yeah, see this one. But as we go, in this very spot, should our message not be adhered to. Ah, people dey vex. Take it or leave it. People dey vex. People dey vex. Because una know say this social media of a thing, eh, you no fit go hide something. People dey wey be say dem go live when dem dey vote, everything, and dem dey count am. The people dey there. But dem wan do everything while you do wayo. Eh? Me, I say this one. Me, I play this one for now. My people, e good make we wise up. All these people, dem don too use us. No, enough is enough. Our people wey dey back home, dem know wetin dem suppose to do. Even Peter Obi, e go carry everything go court. E go carry go. Then we go see how everything go take end. It's very bad, because if I vote for wetin I buy, wetin I vote for, give me that thing. No go change am for me. Because everybody know say dem change everything. Dem change. People no fit again for that Nigeria. Dem no fit again. You just see a grown-up man, e go just dey cry. You go ask am say wetin dey happen, work no dey. Maybe pikin dey sick. E go just dey cry because e no fit do anything. No work, nothing, no light, no water, no security, nothing dey, nothing. All these people, dem just like abandon everybody, abandon. So make dem just dey there say, eh, na me be the president, eh, na me be this one. Dem no dey do anything. Okay, now one come tell me now say wetin Buhari no do now. Blue, blue, black, wetin dem dey call am? Tinubu now go come do am for us. Na him wan come make the country come change, everything go come change. We dey here, we dey watch. I so much believe say when Peter Obi go go court, everything go change, because like this vote wey dem vote, normally dem suppose to cancel am, because we see many things for live video. We see many things. Many things wey person, only one person, e just carry this thing wey dem dey vote put, just dey do, only one person just, ah, no na, just dey thumbprint am. Only one person for APC, we no see am. We see many things wey e be say e show for live video. Na only God go help us o. For real, take it or leave it. I pity for those people wey dey back home. We pity for them. So na so, my people, me I leave una, cold dey catch me like this as I just dey talk to una so. Thank you for being here. One Lord keep us together. May we pray for, if Peter Obi go court, may win. Victoria go come out, because the country e no gree. The country no fit again. People no fit again. How a whole Nigeria wey be say as we many reach, everybody dey. Then dem say election, eh? And then the person wey dem come give now, nobody even dey say congratulations to this or who we dey come dey happy. May our flag, dey just dey flag and dey go, you know, everybody dey vex. Everybody dey vex. Na only those one wey be say be the APC na dey happy, because dem know wetin dem wan carry for inside there, because dem know say their party, dem don fail Nigeria. Tey tey, dem don fail. So no be now wey Tinubu go come, we come say maybe something go change. Nothing dey change. E wan worsen the case. So bye bye for now. Thank you for being here. I appreciate una. Now bye bye.